Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Menara Saputra dari kelas 11 SM1. Jadi di materi kali ini saya akan menjelaskan tentang wiring diagram. Dan saya ditugaskan untuk membuat wiring diagram lampu sen. Jadi di sini kita akan tugas untuk membuat wiring diagram lampu sen. Pertama, kita akan cari dahulu yang mana itu lampu sen. Jadi lampu sen itu yang ini ya. Ini front red turn signal. Ini lampu sen sebelah kanan depan. Dan ini lampu sen sebelah kiri depan. Ini sebelah kanan belakang. Dan ini sebelah kiri belakang. Jadi di sini kita harus memahami dulu. Jadi yang akan dicari lampu sen, kita tertuju pada ini. Turn signal switch. Jadi di sini sudah saya kerjakan ya. Jadi kita tinggal menjelaskan dan memahami saja. Turn signal switch. Dan ini ada kode-kode warna kabel. Jadi kita kesini dulu. Ini R dan WR itu terhubung ke E dan ini yang kita cari GR dan O. O itu orange, GR itu gray. Jadi kesini dulu kita cari yang orange gray itu. Kita jadikan masa. Kita cari yang orange itu nyambung ke turn signal switch. Dan turn signal switch keluar gray. Gray ini nyambung ke sini. Dan ini terus nyambung ke turn signal relay. Turn signal relay mengeluarkan kabel BL atau black. Black itu nyambung ke sini ke black ke bat. Dan bat keluar lagi bat satu, dan ini bat keluar lagi red. Kabel red itu merah. Kabel red ini menyambung ke fuse atau sikring ke bawah, nyambung lagi, dan itu menuju ke starter relay. Starter relay ini dan R itu ini menuju ke sikring. R1 menuju ke starter relay, dan keluar red R itu menuju ke baterai. Nah, dan itu sudah menuju ke baterai, dan itu belum selesai. Kita akan mencari sambungan yang ini nih, front right turn signal, lampu sen yang sebelah kanan. Ini tuh kabel BL dan gray seperti biasa, green masa. Kita mencari LB itu jadi nyambung ke sini. Nah, kesambungan ini. Dan yang belakang juga sama, ini nyambung ke sambungan ini ya. Sini jadi sama ke sini. Dan yang real left turn signal juga O atau yang O, kabel O ini juga menyambung ke sambungan ini. Jadi di sini saya sudah menggambarnya. Sekarang kita lihat gambarnya. Nah, jadi ini gambarnya sudah selesai.
Jadi kurang lebih menjadi seperti ini untuk wiring lampu sen. Dan terima kasih. Maaf bila ada kesalahan karena saya masih proses pembelajaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.